Nyob zoo peb ib tsoom Hmoob sawv daws, no yog lub ib hlis ntuj hnub tim 14, kuv Paj Thab Qab Choj Ohio yuav los muab tej xov xwm ntiaj teb tso rau koj thiab kuv peb tau mloog thiab tau hnov tau kawm. Peb cov Hmoob uas paub paub Thaib lus kuj muaj ib ob yawg muab niag poj saub niag India dig muag cov lus coj los txhais rau hauv no. Nej tus twg ho xav paub no los mus mloog rau hauv, kuv yeej nav thwm rau qhov nws txhais. Ces xyoo 2023 24 los kuv mloog yeej muaj ntsis raws na. Ces 2026 no nws tias tawm plaws 2026 ces ntuj tsaus ntais teb tsaus nti no ces ua tias tawm plaws leej kawg nkaus. Tsoom Hmoob, thov caw koj tus nom qub thiab tus qub tswv los nrog kuv mloog tej xov xwm uas kuv piav pem. Hnub no Lav Xias thiab Ukraine cev ua tsov ua rog los tau ze plaub xyoos rau tam sim no lawm. Hnub no Lav Xias mas tua Ukraine, mas Ukraine lub suab quaj thiab suab tsaus nti, suab no thiab suab txhav, tsis muaj dej tsis muaj cua sov ntau kawg nkaus. Lub ib hlis ntuj hnub tim 13, Ukraine tau siv kiag nyuj ciab npam fa ya plaws mus rau lub teb chaws Lav Xias plaub lub nkoj mas loj tsis loj thauj roj, tuaj mus thauj roj nyob rau tom thaj les, los yog thaj les das los yog thaj les ni no, Crimea los yus kuv tsis paub hauv no lawv tias thaj les, muaj ob peb yawg txhais tias plaub lub nkoj ntawm no, txhua zaus mas ib lub xwb tab sis zaum no yog plaub lub. Lub ib ntawm no ces Ukraine siv cov tub rog saum huab cua xa ua nws duav dam daws tom ntsis tab tom hauv paus, tab sis tseem nkag nkag lawm thiab, nyob ntej Ukraine cov neeg mus xwb tsis loj. Lub thib ob ces yog lub uas nim no raug tib yam nkaus nyob thaj chaw ntawd, lub thib peb los tib yam ntawd, lub thib plaub los tib yam ntawd nyob rau hiav txwv dub sab nraud nrad. Zaum no Lav Xias paub lawm lauj, tab sis Ukraine cov nyuj ciab npam fa mas nej nco ntsoov uas lawv siv mus mas lawv siv cov uas tsis loj ne, loj kiag lub ncej puab xwb na, tab sis tib teg rau lawm ces yog mus txog 105 lawm cia rau dig, tab sis cov nkoj ntawd yeej loj xoom qhua lawm thiab cov yawg lawm. Ua rau yawg Putin thiab Lav Xias lawv yeej pom kiag tias zaum no tsis yog dog dig. 24 teev rau xya hnub no tsis tau li ces tsis khwv kiag lauj. Thuaj lo lus hais tias 24 teev xwb ces tsov rog tus tsis tu kiag lauj. Thov lub ntuj lub teb pab na, cov neeg muaj txuj no mas yeej mus cia sib ntaus sib tua. Nej txhob cheem, nej txhob fiv yeem los kav tsij fiv yeem. Peb cov nej ho paub thov Vajtswv los yeej mus thov tuav kom Vajtswv ua kom cov teb chaws muaj txuj no sib ntaus sib tua mas thiaj li os. Ho yog koj tseem tias tsum lauj no thiab ces ua yuav mus vim tham las, cov neeg loj yuav yuam cov neeg me, cov neeg muaj yuav yuam cov neeg pluag. Ces tam sim no txog caij txog kees lawm, yav ntuj thaum ub nej hnov xoom qhav loj qhov tib xoom los no mas yeej tsis hnov cov teb chaws loj mus txeeb cov teb chaws me mas nyob free xwb. Nej ntsia piv deb piv ze piv rau tus hiav txwv Suav qab teb no, nim no tau 10 xyoo no Suav muab tshaj tawm ua Suav tas ces cov neeg tiv ces ntsia ntsia. Tus uas muab nom txeeb ntau tshaj plaws tseem nrog qhav qhoob ces yog tib lub teb chaws xws li Peej nkaus. Ho dua li cov li no xws li Peej koj quav tshau lub ntej ces pab nram no ces twb muab plab ua ntej tos. Dhau ib qho ntawm no piav txog lub teb chaws Iran, kuv piav kiag cov kom koj thiab kuv peb tos. Kev sib tawm tsam nyob rau teb chaws Iran lub ib hlis ntuj hnub tim 14, peb sab no 14 tab sis lawv tias yog 14 ua ntej lawm. Kev tuag yog 2000 tawm leej, kev uas mob kev nkeeg yog 3000 tawm leej. Cov lawv txhom tau coj mus kaw yog 12000, coj mus kaw rau tub tuag teb lawm. Zaum no mas peb yuav pom lawm yog cov mob yog 3000, cov lawv txhom tau ntawd yog 12000, nej sim saib saib mas. Iran yeej hais kiag hais tias Iran npaj riam npaj phom tos tib si lawm. Tus uas tam sim no tuaj ua rau lub teb chaws Iran nyuaj siab yog lub teb chaws Amelikas lub li kas thiab nim no Israel ntag. Tab sis nws tsis pom qhov nws ua rau nim no Ukraine li lawm. Nws cov riam cov phom mos txwv nws muaj nws xa tag nrho rau Lav Xias xub Ukraine tsis tau li. Tam sim no nej ntsia Ukraine, Lav Xias cov txuj ci ces kawg mus muab Iran cov tua thiab Lav Xias cov tua thiab Suav cov tua thiab Kaus Lim cov tua, tua xub lub teb chaws. Ces qhov no yog ntuj pom ces ntuj pab thaiv ib nrab lawm, ib poob ib nrab tshuav ib nrab. Lub teb chaws ntawm no mas nej ntsia tawm tsam muaj 2000 kas mias na. Phav coob yog phav pej xeem uas tawm tsam kom muab niag txiv muam txiv dab a la kha ma ni ntawd ncaws tawm thiab kom tuag mus hle liab qab ntaus ntais rau, muab coj los ua luam yeeb haus ntag. Phav coob, phav tsawg yog phav hais tias kom niag a la kha ma ni nyob ntev ntev mus, 86 xyoo lawm cas yawg yuav tsum txawj tuag. Thiab ib txij thaum lawv sawv los tswj hwm lub teb chaws no tag pluag tag pluag tag pluag lawm xwb, puas yuav muaj tau mas nej piv teb piv ze mas nej piv rau lub teb chaws peb mus tsis txog, tab sis nej hnov luag hais ua nqe qees tias teb chaws sim neej ntxim siab, lub niag kues lub niag npas no yog teb chaws kues npas nram no. Ib txij thaum peb nyob rau Looj Ceeb Looj Chom 62 los ces thaum ntawd yeej zoo li ntawd los txog tas lub vij ceeb no no yog ib tsoom Hmoob tseem siv cov tsheb puag thaum xyoo 1920 thiab txog xyoo 1930. Yawg a la kha ma ni yog ib tug neeg uas tua neeg ntau tshaj plaws hauv nws lub teb chaws tib npaum tsis npaum li nws mus tua lub teb chaws Ukraine. Ua yog yuav hais qhov no kawg thiab kuv pib tsis pom, tab sis nws muag cov riam phom mus rau, muab cov riam phom rau Lav Xias tua Ukraine ces lawv yeej tias yog nws tua li no na. Ces yog nws yeej os, yog nws swb ces cov nom cov tswv yeej raug txim nrog nws li ntag, lawv muab coj mus kaw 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 li ntag ces thiab koj yeej tawm tsis tau, lag luam yeej tawm tsis tau li. Nws tua cov neeg nws tsis them nqi cov no ces lag luam yeej mus tsis tau li ntag. Piv ib yam lub teb chaws Venezuela na, Amelikas txiav ncig tas lawm ces lag luam tawm tsis tau qhov twg li no xwb no mas ces koj huam thiab koj xwb li no mas lub teb chaws Kuas Npas los tib yam. Tam sim no Trump los ua nom ces Trump hais rau Kuas Npas tias tom ntej no Kuas Npas yuav tsis muaj roj siv lawm. Yog ua heev npaum yog hlob Trump ua rau Amelikas teb no thiab ua rau lub teb chaws mas phem ib qho los zoo ob qho na. Tsis yog ua rau koj tus npam meo rau kuv tus npam Hmoob xwb, ua thoob plaws rau txhua txhua hom neeg na. Ces qhov no yog luag keeb luag tiam ces luag ua luag, yog cov neeg Ukraine tuag ntau kawg nkaus yog tuag nyob Iran cov mos txwv Iran muab rau lub teb chaws nim no Lav Xias tua. Thiaj tib tiag tiag mas Lav Xias loj mas Lav Xias twb tsis a xais cov ntawd hos. Es Lav Xias yuav cov pab tau lwm tus na, es Lav Xias yuav cov pab tau Venezuela na, Lav Xias yuav cov pab tau lub teb chaws Dais Moj thiab Nqees Les kom cia li mus moj kiag rau Lav Xias, Lav Xias mam tuaj tiv thaiv. Hawb, koj twb poob kas tsis tau koj ntaus lub niag Ukraine no plaub xyoos no, plaub niag xeev no twb tsis tau xam lev es yuav ua cas mas yog. Dhau ib qho ntawm no, cov uas coj nab thib los yog cov tub ceev xwm los yog nom yog tswv nyob rau sab ntawm Iran ntawd na, es cov tuaj yawg dawb hau tog ntawd na, a la kha ma ni ntawd tog ces cov no ces yog cov tub ceev xwm los yog cov neeg nom neeg tswv nthe nqho cov no ces 500 leej mus cuag poj cuag yawg lawm. Ho mob coob kawg nkaus li tab sis teb chaws tid lawv tsis qhia. Es them niam fais fab yuav niam tuag li cas los lawv yeej tsis nyuaj siab tsis txawj txog qhov ntawd li. Txog keeb txog tiam lawm, Elon Musk kuj siv tuaj, tab sis Suav siv ib co tuaj mus pab rau lub teb chaws Iran. Tam sim no lub teb chaws Iran tsis cia siab rau Suav thiab Lav Xias. Thaum yog Ixayees thiab Amelikas tua lawv puas tuaj mas no, zoo nkaus nram Venezuela ntag, zoo nkaus tus dev nyob puag tim ntug zos tsem tsem tid tuaj xwb ces yog mloog na, mloog yuav mus rau qhov no lawm ntag. Rau qhov lub teb chaws Iran no muaj 2000 kas mias mas tub sib ceg sib tawm tsam mas loj kawg nkaus. Thov lub ntuj lub teb pab kom yeej mus sib ntaus sib tua tiag na. Yog sib ntaus sib tua tiag mas ntshe yuav cas zoo lub siab lauj. Tam sim no Suav thiab Taib Vam ces qhov qub rov qab tawm tuaj ntag. Tab sis lawv tias yeej ua li no los lawm tau 20 xyoo, Taib Vam yeej tsis nyuaj siab txog li. Yog cas tsis ua rau peb ntsia kiag ne. Dhau ib qho ntawm no hais txog lub teb chaws Mev lub neej xab kaus na. Nyob rau nram Mev teb nram no ces Mev yeej hais kiag tias yog Amelikas yuav mus muab cov neeg muag yeeb nram no ces Amelikas mus ces Amelikas ua nyuj tuaj los lawv yeej ua nees tos ntag. Cia saib os, tab sis Amelikas kaw mas Mev yuav cas txom nyem, Mev tuaj lub teb chaws no coob dhau lawm. Tab sis nej tej qab vaj tsib taug zoo cas ntawm kuv no ces tsev kawm ntawv ze ze ntawm no. Tab sis tej thaum ntuj xav mawm ces kuv kuj mus ko taw los ko taw thiab. Tab sis lub caij no mas tsis pom kiag, tseem tshuav muaj ib tug ob tug Mev na. Ho dua li tsis pom Mev tag, cov Mev los ploj tag, twb tsis cov Mev no cov phab mab los zoo li tsis pom li lawm, kuv tsis nyoog li lawm, xyov yog lawv tsis tau muaj citizen li tsis tawm tuaj xwb los yog cas. Kuv Ohio hnub no snow yaj tag kiag lawm los yog na, tab sis tseem no kawg nkaus. tsis xis nyob thiab nrog hmo thiab hnub no ces kuv thiaj li tsis muaj caij muaj nyoog los tshawb tej xov xwm ntiaj teb sib ntaus sib tua rau koj thiab kuv peb. Ua tsaug rau koj tus uas muab koj lub caij lub nyoog tuaj caum kuv Paj Thas Qab Choj Khib Nyiab uas hais ua tej xov xwm piav peg rau peb tsoom laus kom sawv daws pom lub ntiaj teb no ua rog, txhob mus nkag tom tom Siv Yis hais tias kho Hmoob tas yuav kho Mes Kas, kho Mes Kas tas mam kho Nplog. Mes Kas tseem kho koj, Mes Kas tseem muab tsev rau koj nyob es koj cas kho tau Mes Kas na ces yog Mes Kas tsis muaj nyiaj hnub twg ces koj dhia tau plaws xwb hos. Ib tsoom me Hmoob los peb Hmoob ces tej niam tej txiv tias tus muaj yog luag, tus pluag yog yus, tus ntse yog luag, tus ruam yog yus. Peb Hmoob yeej nyiam lub maib no. Siv cov lus ntawd tsis muaj laij dab tsi li, tsis kav neeg muaj caum tas ib sim neej li thiab. Yog tam sim no, thaum ub mas yog peb cov Hmoob Vaj tom Hmoob Vaj xwb, tam sim no kuv pom ib tug nyob Nplog teb los nyob tawg nrog Siv Yis sib do lawm, yog cov neeg zoo ntawd tsis muaj laij tsi, Siv Yis tsis muaj laij tsi tiag tiag li. Yuav ua tau teb tau chaw mas npam lais koj tsis muaj lub tsev kom dav fo pob, nyob kaj siab luag pob. Lub tsev ti tsis ti sab no tib sab no txawb ub txawb no tsis paub piav, xyoo no yog noj peb caug, yog noj peb caug zoo li Siv Yis cov ntawd muab coj los sau dua saum no xwb mas kuv tsis sau li lauj, cov yawg lauj yog. Ntawm no yog qaum teb Minnesota, peb muaj ib tug niam tsev yog niam Ntxhuab Txoov 81760934, nws muaj laij ib sa las, yog koj tsis muaj laij ib sa las hu kiag rau nws, koj txhob ua siab deb hu rau 81760934, nws mam nrog koj tham, nws mam qhia nws tus pha lab xis rau koj, koj thiaj to taub. Qab teb xeev California tuam txhab Hmoob txais nyiaj tau rau peb cov Hmoob, yog koj tsis muaj nyiaj yuav mus ua si, hu tau rau 559260435, 559260435, tuam txhab Hmoob mam nrog koj tham. Rau qhov ntawm no yog qhov tseem ceeb, nej cov yuav poj niam tuaj yuav txiv tuaj, poj niam khiav txiv khiav ne, mob nej teg mob nej qhov ncauj, khuab xim nej cov nyiaj los ua cas nej thaum tuaj ntawd nej tsis mus hais rau aib tias kuv niam pog yog daim duab yog na, caum tus hluas nraug no lawm na, nyob lub tsev no na. Sib ntsib dua.